noswaith dda. Os ydych chi'n gallu clywed fi'n iawn, bawd i fyny. Da iawn. Falch bod pawb yn gallu clywed fi. Diolch am y gwahoddiad. O'n i wedi gobeithio dod lawr yn bersonol. Bydde wedi bod yn neis iawn. Falle byddwn ni'n gallu dod yn noswaith i chi'n fyw yn Llandybiau. Ond mae'n debyg bydd noswaith gyda ni yn y fan hyn. Felly, lle bod fi'n ala carden i chi gyd Nadolig llawer. Gobeithio gewch chi amser arbennig. Y cwestiwn i ddechrau yw, ydych chi wedi gorffen y paratoi? Na, dim eto. Mae cymaint o baratoi ynglyn â'r Nadolig. Ni'n cofio clywed rhywun yn gweud unwaith, fi ddim yn gwybod beth yw'r ffys, ni'n cael blwyddyn cyfan i baratoi. Ni wedi cael blwyddyn, ond ni'n gadael pethau tan y funud diwetha. Paratoi presante, paratoi bwyd, paratoi mwy o fwyd, paratoi parti, paratoi ymweliadau, paratoi dathliadau arbennig gyda aelodau teulu, cymdogion, plant yn paratoi yn yr ysgol, y drama, yr pasiant fawr, a wedyn ni'n paratoi caneuon, carolau, paratoi cerddoriaeth. Mae'r paratoi yn mynd ymlaen ac ymlaen ac ymlaen. Petai chi wedi gofyn yn y Nadolig cyntaf, fi oedd na unrhyw baratoi. Wel, wrth gwrs yr ateb mawr yw, fi na baratoi ryfeddol yn wir tragwyddol cyn i'r Nadolig cyntaf ddod ar draws ein byd ni. A dyma'r doi adnod eisiau edrych arno heno, sydd yn sôn am y paratoi, mae'n sôn am y person, mae'n sôn am y pris, a mae'n sôn am ein breintiau ni. Yn Llyfr Galatiaid, y bedwaredd bennod, adnod 4 a 5, pan ddaeth cyflawniad yr amser, neu pan ddaeth yr amser iawn, pan ddaeth llawnder yr amser penodedig. Anfonodd Duw a'i fab wedi ei eni o raig, wedi ei eni o dan y gyfraith, i brynu rhyddid i'r rhai oedd dan y gyfraith, mwyn i ni gael braint mabwysiad. Wel, mae'r adnodau yma yn Galatiaid yn sôn am pen llanw paratoadau manwl a thrylwyr Duw ar gyfer i blant. Mae'n sôn am Duw yn trefnu, Duw yn goruchwylio, pob manylyn hanesyddol, daearyddol, mwyn hyrwyddo i bwrpas mawr yn achub ac yn ein mabwysiadu ni mewn i'w deulu. Does dim byd y tu allan i lywodraeth ac i awdurdod Duw. Felly y gair mawr fan heno yw cyflawni. Daeth cyflawniad ar amser. Mae'n siŵr bod nifer ohono ni wrth yn bodd pan ni wedi cyflawni. Ni wedi gorffen, ni wedi cwpla rhyw dasg arbennig. A mae'r syniad yna yn y gair fod Duw yn cwblhau yr holl drefniadau a gafwyd yn yr Hen Testament. Mae Duw wedi rhoi addewid ar ôl addewid dros canrifoedd. Mae un esboniwr yn dweutho ni yn y gair cyflawni, i chi'n cael y syniad o Dduw yn llanw cwpan. Cwpan cyfamod, os allwn ni alw y cwpan heno. Cwpan y cyfamod, a mae Duw yn llanw'r cwpan o genhedlaeth i genhedlaeth, o ganrif i ganrif, o oes i oes. Mae'r cwpan yn mynd yn fwy llawn. Ac wedyn ni, mae'r cwpan yn cyrraedd y terfyn. Ac wedyn ni, mae'r cyfan yn llifo drosto. Dyna'r syniad, neu un o'r syniadau o gyflawni. Nath Rodri yn dyfynnu ni o Efengil Iowan 1, adnod 14. Wel, yn yr adnod nesaf,
i ni'n cael y gair cyflawni eto, y gair greiddiol, ac o'i gyflawnder ef, y derbiniasom ni oll, gras am ras. Felly, gellid dweud heno fod cyflawniad mwyaf gras Duw wedi dod i'n byd ni yn nyfodiad yr arglwydd Iesu Grist. Fel mae'r ymunydd yn dweud, mae dilyw, gras a chariad, a'r fi'n cael ei dywallt i'n byd ni, neu'n wir yn cael ei dywallt i'n byd ni yn nyfodiad yr arglwydd Iesu Grist. Mae yna fan arbennig, mae yna lle arbennig, mae yna bobl arbennig, ac wrth gwrs mae yna berson arbennig. A dyna lle eisiau dechrau heno. Eisiau sôn am y person arbennig mae'r adnod yma yn tynnu sylw ato. Nawr, i nifer fawr ohonom ni heno, mae'r person yma'n gyfarwydd iawn. I ni wedi clywed yr enw. I ni'n gwybod y manylion amdano. Ond meddyliwch am y bobl hynny oedd yn clywed am y tro cyntaf, a mae hyn gobeithio yn mynd i fod yn wir yn y Nadolig yma, pobl fydd yn deall ac yn dirnad am y tro cyntaf pa mor ryfedd yw'r person yma. Anfonodd Duw ei fab, medde'r adnod, wedi ei eni o wraig. Y disgeidiaeth Cristnogol hyfryd yw fod gyda ni gwir Dduw yng Nghrist a gyda ni gwir ddyn. Nawr, mae pob pregethwr o Gymro yn mynd i ddyfynnu hwn dros y cyfnod yma, a mae'n fraint i ddyfynnu yr ffordd hyfryd nath Ann Griffiths i roi e. Does dim eisiau ni roi e mewn unrhyw ffordd arall. Ymherson yr arglwydd Iesu Grist cafwyd dwy natur. Dwy natur mewn un person. Ac mae'n manylu wedyn ni yn dwi yn anwahanol. Doedd chi ddim gwahanu'r diwdod a'r dyndod. Maen nhw yn anwahanol mwy. Ac mewn purdeb heb gymysgu, hynny yw mae'n 100% yn ddyn, mae'n 100% yn dduw, yn ei perfeithrwydd hwy. Wel, mae'n osodiad clasurol yn dywe o'r athrawiaeth clasurol. Dyma'r person ryfedd hwn. Mae'n ddyn real. Dyn, i ni wedi clywed yr ymadrodd heno, hyd yn oed o enau John Perry, go iawn. Mae'n ddyn go iawn. Yn rannu, yn gwendid ni, breider yn bywyd ni. Roedd ganddo corff iawn, esgyrn, cyhyrau, system nerfol. Roedd e'n teimlo, yn gweld, yn clywed, yn anadlu. Roedd y dyn yma, Iesu Grist, yn blino. Roedd e'n sychedig. Roedd angen bwyd arno weithiau. Roedd ganddo system seicoleg. Roedd ganddo gwir emosiwn wrth brofi trystwch, llawenydd, poen, dioddefaint. Mae'r proffwyd Isaiah i roi fel hyn yn dweud, gŵr gofidus a chynefin a dolir. Mae'n ddyn. Mae'n ddyn. Mae rhywbeth accessible iawn. Mae rhywbeth, allwn ni fynd at hwn. Mae'n ddyn i gyd ymdeimlo a'n holl gwendidau i gyd. Gafodd ei eni o wraig. Ond hefyd mae'n dduw. Mae holl anfeidroldeb i dad yn llenwi ei natur a'i berson. Mae holl doethineb Duw, trysor gwybodaeth a doethineb Duw yn hwn. Mae'n llawn sancteiddrwydd perffaith i dad. Ac mae'r sancteiddrwydd hwnnw yn pefrio trwy bob gair, pob gweithred. Mae yna rhywbeth glân yn yr arglwydd Iesu Grist, mab Duw. Ond sylwch yn benodol yn yr adnod, wrth feddwl am y person ryfedd hwn,
mae Paul yn tynnu sylw at y ffaith bod e wedi cael ei eni o dan y gyfraith. Oedd yna broblem mawr yn Galatia ynglyn â glynu at y gyfraith, ond mae Paul yn tynnu sylw at y ffaith fod Iesu Grist wedi glynu at bob manylun o cyfraith Duw. Mae o dan cyfraith cyfiawn Duw. Mae pob peth nath Iesu Grist yn ôl y gyfraith. Mae fywyd e, mae eiriau fe, mae weinidogaeth e, y gwirthiau, yr aberth ar y diwedd. Mae'r cyfan yn ôl ac o dan amodau y gyfraith. Mae'n rhoi ei hun yn wirfoddol o dan amodau i fuddod y gyfraith. Mae'n darostwng ei hun i ofynion y gyfraith mewn i fuddod llwyr. Mae'n cadw'r gyfraith i gyd. Mae'n byw a chyflawni ac hyd yn oed yn harddu cyfraith Duw ym mhob ffordd moesol, cymdeithasol ac wrth gwrs cyflawni holl symbolau o ffrymau a'r aberthau wrth i fyddhau ie hyd angau'r groes. Does dim rhyfedd bod Ann Griffiths yn dweud wrthyn ni ac yn hannog ni i weld o fenaid gwel addasrwydd y person ryfedd hwn. Ac wedyn ni mynd mlaen i'n hannog ni dyfywyd mentra arno. Felly, yng nghanol yr holl paratoadau yn y Nadolig yma, pidwn ag anghofio y person ryfedd hwn a gafodd ei ddanfon ar yr amser, yr union amser iawn gan ei dad. Ond, meddyliwch wedyn ni am y pris ryfeddol. Mae'r adnod yn dweud bod e wedi byw o dan y gyfraith mwyn yn prynu ni, mwyn yn ryddhau ni. Yn wir, mae'r syniad o brynedigaeth, falle bod ni'n meddwl bod e'n estron a bod e'n rhyw air mawr diwynyddol, ond i'r bobl yng nghyfnod yr apostol Paul, oedd prynu a gwerthu yn digwydd yn y farchnad pob dydd. Yn wir, o'ch chi'n prynu a gwerthu gwas. Oedd yna system yma yng Nghymru yn dod y ffair cyflogi. O'ch chi'n prynu a gwerthu eich gweision, prynu a gwerthu y carcharorion. Oedd rhywun yn dod felly ac yn ryddhau y carcharor, ond y peth mawr oedd bod chi'n talu pris. Wrth gwrs, byddai'r Iddewon yn cofio'r pris a dalwyd i ryddhau nhw o gaethiwed yr aifft. Felly, petai chi'n Iddew neu'n Roegwr, roedd y syniad o prynu a gwerthu ddim yn un estron. Os ewch chi nôl i'r drydydd bennod o Galatied, ych chi'n cael yr adnod yma. Crist a'n llwyr brynodd oddi wrth felltith y ddeddf, gan ei wneithur yn felltith trosom. Canes y mae'n ysgrifenedig melltigedig yw pob un sydd yng nghrog ar y pren. Nawr, dyma pam ddaeth y person ryfedd hwn. Fe ddaeth e i fod yn brynwr. Fe ddaeth e i dalu'r pris. Nawr, mae'n siŵr bod chi gyd wedi darllen Jonathan Edwards a'i waith, ac yn arbennig y cyfrol ryfedd yn y marn i. Mae yn werth darllen, bod e'n anodd iawn yn y Saesneg. Ond teitl y gyfrol, 22 pennod yw Hanes y Brynedigaeth. A mae Jonathan Edwards yn mynd â chi o Gardd Eden i'r nefoedd a'r daear newydd ac yn, beth yw'r gair Cymraeg am ransac, ond mae'n mynd i bob cyfeiriad posib i esbonio mawredd y brynedigaeth. Ond canolbwynt gwaith Jonathan Edwards, wrth gwrs, yw canolbwynt y Beibl, y pris a dalwyd. Mae yna sôn am y pris yn yr Hen Testament. Mae yna system offeriadol ac aberthol yn pwyntio
yn y cysgodion amdano fe, ond mae'r foment mawr yn dod pan bod y pris yn cael ei dalu. Dyma'r foment fawr. Wrth gwrs, mae'r arglwydd Iesu Grist yn cyflawni pam bod e'n marw ar y groes. Mae e'n dod i Fethlem mwyn mynd ymlaen i Galfaria. Ac ar Galfaria talodd yno swm ein dyled. Un o'n emynau mawr arall ni. Y gost drydfawr mwyn ein ryddhau ni. Mae'r brynedigaeth yn Iesu Grist yn fwy helaeth wrth gwrs na'r brynedigaeth gafwyd o'r Aifft. Hynny yw rhywbeth i'r Iddewon y pryd hynny. Oedd yna rhywbeth penodol ac oedd yna rhywbeth cyfyngedig am y brynedigaeth yna. Ond mae'r brynedigaeth sydd yn Iesu Grist, fel gwelson ni yn y darlleniad, i'r Iddew, i'r Groegwr, i dyn, i benyw, does dim un gwahaniaeth yn y byd. Yn wir, mae'r brynedigaeth i cyfanfyd o brynwr mawr y byd. Mae'r arglwydd Iesu Grist yn talu'r pris mwyn ryddhau ei bobl. Ac felly mae'r Cristion yn gweld cyfoeth a thrysor ei gyfiawnder perffaith yn gwaredu ni a'n ryddhau o felltith a chosb y gyfraith. Ac wedyn ni, y trydydd peth, nid yn unig fod na person ryfedd ac fod na pris ryfedd. Yn biti fod na ddim P arall da fi, ond na fe, does dim. Ond y fraint ryfedd. Ystyriwch y pris y dalwyd ac i beth. Pam bod Iesu Grist yn talu'r pris yma dros pechaduried, dros gelynion, dros rai oedd yn wrthryfelgar iddo fe. Wel, mae'n gwneud hynny mwyn i cael nhw i gyd i fewn i'r un teulu ag ef. Mae yn y teulu Duw y Tad, Duw y Mab, Duw yr Ysbryd Glân. Gewn ni weld rhywbeth o hynny mewn munud. Ond mae'n talu'r pris mwyn dod â nhw i fewn, braint, beth mae'r adnodau yma'n ei alw, braint mabwysiad. Mae J.I. Packer, ac mae'n y gysylltiad gyda J.I. Packer ar Dyma, pan ddath Dyma blynyddoedd nôl, i gyfarfod yn Bethany, gofynnodd J.D. Williams os allai fe fynd i weld rhyw set arbennig yn Bethany. J.D. Williams yn meddwl beth oedd eisiau gweld y pren, pawb yn gweud bod pren neis yn Bethany. O fan hyn, medde fe, oedd yng ngwraig yn eistedd yn noson, ddath i nabod yr arglwydd Iesu Grist, Kitty Packer o Land y Bies, dwi'n cofio, ac yn Bethany yn yr ymgyrch myfyrwyr 1944, pryd bynnag oedd e, dath Eunice Davies a J.D. Williams a Kitty Packer i gredu yn yr arglwydd Iesu Grist. Oedd eisiau gweld y set. Wel, dwi ddim yn just yn dyfynnu J.I. Packer a beth oedd e'n meddwl am y set yn Bethany. J.I. Packer yn dweud, braint mwyaf y Cristion yw mabwysiad. Oherwydd yn y mabwysiad, ni'n profi cariad a nwyldeb y tad. Yr un cariad a'r anwyldeb a ddangoswyd tuag at y mab. Dyw gradd ar anwyldeb ac ansawdd ar anwyldeb a hyfrydwch ar anwyldeb ddim yn anhebyg, ond yn hollol debyg, fel carodd Duw y mab, ac fel mae'r mab yn caru'r tad, mae'r tad a'r mab yn caru ni, ac yn ein mabwysiadu ni, fel yn bod ni'n cael y fraint a ddarllenon ni amdano heno, fel yn bod ni'n gallu alw Duw yn dad, Aba dad. I ni'n dod i fewn i deulu, y teulu'r ffydd. I ni'n cael identity newydd. Beth bynnag yw'r identity o ran Malaysia neu Brynaman neu Pen y Groes neu bynnag i chi, a'r teulu yna, nawr mae'r identity i chi'n fab, i chi'n ferch, i Dduw. A mae Duw yn dad i chi yn yr arglwydd
Iesu Grist. I chi'n cael profi gras, i chi'n cael profi cariad, plentyn, mabwysiedig, yn union fel mae Iesu yn profi cariad y tad. Nid fel gweision bellach, ond yn feibion ac yn ferched i Dduw. Ac mae hyn i gyd, fel glywson ni ar ddiwedd y darlleniad, nid o waith dynol, ond gwaith yr ysbryd glân. A chan eich bod yn blant, anfonodd Duw ysbryd a'i fab i'n calonnau yn llefain aba dad. Wel, dyma brofiad arbennig y plentyn yn cael arddel a mwynhau perthynas gyda Duw. Mae'n bosib byddwch chi ddim yn mwynhau rai agweddau o'r Nadolig. Mae yna atgofion ac mae yna pethau amlyserus falle yn dod i'r cof. Falle bod yna sefyllfa amlyserus ac anodd ar hyn o bryd. Ond mae'r adnod yma'n dweud ni fod yna bleser, bod yna mwynhad yn y reality bod Duw wedi danfon person ryfedd, wedi talu pris ryfedd ac wedi rhoi i chi braint ryfedd. Ond mae yna fwy na'r mabwysiad. Mae yna fwy. Os ych chi wedi cael eich mabwysiadu, i chi hefyd yn etifedd. I chi'n etifedd teyrnas Dduw trwy ffydd. A hynny nid dros amser, ond am dragwyddoldeb. I chi wedi dod i sylweddoli fod y tad y mab a'r ysbryd glân wedi bod ar waith yn trefnu ac yn gwireddu y cyfan eich mwyn chi. Ac mae'r paratoadau mawr i ddanfon yr arglwydd Iesu Grist i'r byd ac i gael chi yn y teulu trwy talu'r pris. Wel, ragflas yw hwnna. Ragflas cwrs cyntaf. Chi wedi cyrraedd y wledd fawr eto, ond mi fyddwch chi, mae yna ffordd wedi cael ei drefnu fel bod chi a fi a phob credadyn arall yn cael cyrraedd y nef ac yn cael etifeddu gyda Christ. Yn gyd etifeddion â Christ. Fe byddwn ni yn yr un lle, byddwn ni yn yr un man, byddwn ni gyda'r un pobl a byddwn ni yna am tragwyddoldeb. Y nef ei hunan. I chi'n etifedd. Chi'n gwybod, mae un gweinidog o'n i'n nabod yn dweud bod yn edrych yn y drych yn y bore. A y peth cyntaf mae'n dweud yw public enemy number 1. Mae'n gwely hunan ac yn gwybod mai fe yw'r problem. Ond wrth y siafo ac edrych yn y drych, mae'n pregethu tym bach wrth ei hunan. A mae'n atgoffau hunan. Rwy'n blentyn i Dduw. Rwy'n etifedd. Fel hyn i fi mynd i fyw heddi. Rwy'n mynd i fyw fel plentyn i Dduw. Rwy'n mynd i fyw fel un o etifeddion teyrnas nefoedd. Wel, siŵr o fod dyma'r ffordd i fyw bob dydd, ond gadewch i ni o leia yn y Nadolig yma. Nid jyst, chymod, agor y cracar a dod i'r coron plastig neu coron bapur ar yn pennau ni. I ni nawr yn gwisgo coron gogoniant. Gogoniant a gafodd ei roi gan Dduw a fydd honna yn disgleirio neu'n sino am tragwyddoldeb. Gadewch i ni werthfawrogi a mwynhau diolch am y fath reality. A defnyddio o leia peth o'n amser yn y Nadolig yma i fyfyrio'r gwirioneddau mawr ac i rhannu nhw gydag eraill ac trwy'r cyfan rhoi'r clod a'r gogoniant i Dduw y Tad, y Mab, a'r Ysbryd Glân. Amen.